blinked in my last photo. How is this possible? Like, bad enough it happens in real life. Does real life imitate VRChat? What is VRChat? Stroke my non-existent beard. You're just sexually caressing my face, I'm sorry. I mean, that works too. Você quer ser mais que amigo? Não, oxe, que mais que amigo? Você for mais que amigo do que lá, eu vou estar no curso. Yes, Oh, yes, dual headpets. Double the